Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Uqbel ad ndimari ay atmaten, comme d'habitude, win i yebɣan ad iɛawen la chaîne-agi-nni i wakken ad tidir, ad yabuni ɣur-s. Ma ternam-aɣ les likes akked des commentaires, c'est très important. Ma ternam txedmem-aɣ lemzeyya, tpartajim deg les réseaux sociaux bac ad tmusan la chaîne-agi, d lemzeyya, bien sûr, ara txedmem. U ad ncekker wigad i yabunin la chaîne-agi, i iɛawnen akkit la chaîne-agi. Nessaram ad d-irnu ujdid, ujdid. Taqsiṭ-nneɣ ass-agi-ni, ad tt-id-neḥku f yiwen urumi double nationalité, laṣel-is d azzayri, qqaren-as Reḍwan Fayed. Netta i ixedmen tiwuɣa, ad tẓerḍ ala deg les films-nni n Hollywood. D acu? D tidet, mačči d lfilm. Tebda teqsiṭ n Reḍwan Fayed, neɣ qqaren-as daɛen fkan-as asurnom, qqaren-as Tafexruṭ, isemman, le cerveau s trumit. Yebda lḥayat-is normal akkit. D yiwet n twacult i d-yusan deg Lezzayer. Thuǧer ar Fransa. Baba-s, yemma-s, d tesɛa wayetma-s, d netta. Baba-s ixeddem d axeddam kan sa. Yemma-s daɣen d taxeddamt. Txeddem d la femme de ménage i txeddem. D acu, tiwuɣa i d-iteddun, ad change-it akkit lḥayat-is, le cours de sa vie, akken qqaren. Tamezwarut i s-d-irivin, d asmi i yeǧǧa baba-s, i ten-iǧǧa baba-s, yuɣal-d ar Lezzayer, iɛawed lḥayat tajdidt. Teqqim-d yemma-s, iman-is, tettɛeggic 10 d dderya deg tmurt taberranit sufella. D lfardu annect-ilit. Wa d tagi ccama tamezwarut n Reḍwan. Ma d ccama tis snat i iɛeddan f Reḍwan, asmi tehlek yemma-s, tehlek lkunṣir. Après, bien sûr, temmut s lehlak lkunṣir. Sina après, yexṣer lbak n tagla-s, deg yella musan gar deg likul-nni belli d lɛebd iẓewren, très intelligent, ok, ok. D acu meskin, les problèmes-agi i s-d-irivin la famille-ines. Ɛawnen musan lɣaci belli yesɛa mliḥ l'intelligence. D acu yeɣli, tusma yexṣer meskin lbak. Diɣen, musan d lɛebd-agi iḥemmel mliḥ les films-nni américains, surtout les films le braquage. Acu d lɛebd war deg uddan-is kra n wass ad yuɣal ad yepratiki les films-nni deg lḥayat-is. D acu, s tidet. Sina, asmi s-d-arrive tuɣa-yagi-ni, yekcem après deg lecɣal-agi. Takerḍa tamezwarut i yexdem, tcuba ar yiwen lfilm i nzayed, bien sûr, lfilm n Hollywood, qqaren-as Point Break. Netta, lfilm-agi-ni, iḥekku-d f kra n lɛibad akkenni, ukren akken les banques, d acu xedmen les masques, les présidents américains. Yekker après ixdem lḥaǧa-agi-ni deg la vie réelle n tagla-s, aṭṭakin yiwet lbanka netta d yimeddukal-is, d acu nutni xedmen les masques, les présidents n Fransa. Après sina, deg takerḍa-agi tamezwarut i yexdem akkagi-ni, yerbeḥ 140 000 euro, l'euro. Bien sûr, yekker Reḍwan, il dépense akk l'argent n tagla-s, i tusma ikumaṣi dépenser akken i les films dɣa, ixuleḍ les grands hôtels-nni, yuɣ-d bien sûr llebsa tijdidin, i yellan du luxe, de toute façon yeṭṭef luxe, yeṣṣerf iṣurdiyen akken ilaq. D acu? Aseggas 1996-nni, yeɣli-d wayen ur nwin ara. La police teṭṭef yiwen gar wigad-nni i yukren akken yid-s, la banque-nni. Bien sûr, yesteɛref s wayen i yexdem, yerna yezzenz-d akkit imeddukal-nni-ines i yella Reḍwan-agi Fayed. Kumaṣin après ttnadin f Reḍwan-agi-nni. la police. D acu kan, ad akk yessexleɛ ara akk. Akken i mazal yeprépari-d yiwet n l'affaire nniḍen-nni. D acu tikkelt-agi-nni, inspiré deg lfilm-nni Heat i s-qqaren. D acu tikkelt-agi-nni, le vol à main armée, yeṭṭaki tusma afurgu i d-yettawin iṣurdiyen ɣer les banques. D acu uqbel ad tt-ixdem taluft-agi-nni, iɛuss akkit ansi ttekken les furgons yettawin iṣurdiyen ɣer la banque, les horaires n tagla-nsen, ansi ttekken, ixdem akkit leḥsabat-is. Yufa-d après deg leḥsab-nni, yufa belli ur ssenqaset ara la vitesse-nsen, les furgons-agi-nni i yessawaḍen akka-agi-nni, i yessawaḍen iṣurdiyen-agi-nni les banques, ḥaca ticki ara ṭṭalayen deg barrage la police, neɣ ṭumubil la police, ad kumasin ad ruluntin. Dɣa d tagi d lfekra i d-iɛeddan deg uqerruy-is, amek i yexdem, itwel ṭumubil la police, zeɛma ixemmem ccɣel ubarrage zeɛma, bac ad irulunti nitni, iqsed-as amkan exact f ara d-iɛeddi winna. Asmi i irulunti ufurgu-nni, ẓedmen-d fell-as, ittusma s usimi netta d tmeddakelt-nni-ines, wten afurgu-nni, qelben. Après, kumasin ukren ayen i yellan daxel-as iṣurdiyen. D acu, tabalizt taneggarut i d-iqqimen, iruḥ yewwi-tt-id, tin i d-iqqimen daxel ufurgu-nni. Dɣa yiwen inat-nni yuki-d, yewwet-it-id s upistoli, tarṣaṣt-nni tekcem-as deg tayet-is. D acu tikkelt-agi yuker-d 3 millions euros. D acu, ablisi-nni i yeblisi akkenni, timiqit-nni idammen i yeqqin akken daxel-as, asmi d-tewweḍ la police scientifique, asmi texdem le test d'ADN, ad découvrin belli win i f-ittnadin akkenni, i yukren diɣen i ixemmen l'affaire-agi. D acu ur t-id-ufin ara, kra n udem ur t-ufin ara. Bien sûr, yekcem diɣen, ikumaṣi yestemteɛ s iṣurdiyen i yuker akkenni. D acu, en 1998-nni, Ṛeḍwan-agi-nni yerkeb tamacint à la Suisse. Iteddu, yekcem à la Suisse deg tmacint. D acu, asmi d-iɛedda ukunṭrul-nni n tmacint, asmi s-ifka apaspuṛ n dagla-s, yufa apaspuṛ-nni mderreḥ, yettwaṭrafiki. D acu i yexdem? Iruḥ yessawel i la police. La police tewweḍ-d lieu-nni ar tmacint-nni, ar la gare. Dɣa ṭṭfen-t. Après sina, irewwel-asen-d, yuli ar premier étage la gare-nni. Après, yessuṭi-d, asmi d-yessuṭi, yeɣli yerẓ deg tayet, tɛawed teṭṭef-it diɣen la police-nni n la Suisse. Tikkelt nniḍen. D acu ara yexdem netta, yeḥrec, yexdem akka, yekkes-d apistoli deg yiwen upulis seg-sen, imunas-iten, iɛawed diɣen yerwel. Yerwel i tikkelt nniḍen. D acu asgi xemmen, i d-kksen les empreintes-nni ines daxel n ṭumubil-nni, la police-nni. Xaṭer la police n la Suisse ur ẓrin ara aniwa-t. Ufan belli lɛebd-agi-nni ttnadin fell-as deg Fransa. Ufan belli d aṛumi, ttnadin fell-as deg Fransa. Après sina, xemmen akkagi-nni, xemmen la collaboration nitni d la police-nni n Fransa. Amek i texdem la police n Fransa? Tkuntakti, tufa-d tusma l'agence-nni i iruḥ akkenni, yeṭṭef-d abiyi, tusma yexdem ttawil bac ad iḥewwes ar la Suisse. Asgi i yuɣal tikkelt nniḍen déjà à l'agence-nni, tuɣ lḥal la police tɛuss, yettwaṭṭef dinna deg Lpari. Après ḥekmen-as 18 n sna n lḥebs. Yesɛedda-d seg-sen 10 snin kan. Après suffɣen-t-id i wacu? Axaṭer yesɛedda lḥebs-is tranquille, gentil, yettqadar tout le monde, ḥusn ssira-s qqaren s taɛrabt. Ḥusn ssira n dagla-s, kkan suffɣen-t-id deg lḥebs asmi wwḍen 10 snin. yekcem ar yiwet la société ixeddmen ttjara, ixeddem daxel-as. Après yuɣal mechur, asmi i t-id-sɛeddan deg yiwet tilifizyu-nni deg Fransa. D'ailleurs, din i sen-yenna, yenna-yas, ccwaṭen i yellan daxel-i, tpusin-iyi ar lexsara, ar tukerḍa, yenna-yas mmuten dayen. Yenna-yas tura ad lliɣ la page tajdidt deg lḥayat-iw. D acu annect-agi-nni, bien sûr, ur idum ara. Après, yeqqel ixdem l'affaire nnaḍen-nni, braquage, bien sûr, à main armée, tcuba ar tmezwarut-nni i yexdem akken. Comme la police, après, tellement l'affaire tettwaxdem am akken i texdem akken tmezwarut-nni, akken ruḥen direct ɣur-s ṭṭfen-t-id. D acu tikkelt-agi, ḥekmen-as leḥkem lɛali deg lḥebs. D acu i tikkelt nnaḍen, bien sûr, ixemmem amek ara d-irwel daxel lḥebs. D'ailleurs, les images-agi teẓram akka n ṣṣeḥ, les caméras de surveillance daxel lḥebs-nni i ṣewwrent. Ass-nni dɣa n trewla-nni. Tteswirat-agi, la vidéo-agi ṭṭalayem akka n ṣṣeḥ. F 8 n ṣṣbeḥ i teḍra, deg wass n ssebt. Ass n ssebt dɣa ttilin imẓuyar i d-ittẓuren imeḥbas-nni deg lḥebs. Après sinna, gma-s iruḥ ar ɣur-s, bien sûr, ad t-id-iẓur dinna deg lḥebs. Yettraǧu, bien sûr, deg umkan, anda la salle-nni n zziyara. Après sinna, yeddem-d apistoli daxel tbalizt-is tazeggaɣt. Yettuɣ lḥal yewwi-tt-id deg ufus-is. Yeṭṭef s-is en otage yiwet tɛessast n lḥebs. Après, bien sûr, iserreḥ-as. Yeṭṭef rebɛa nnaḍen iɛessasen à la place. Après sinna, asmi d-yewwi aɛessas-nni, tusma yewwi-ten-id bac ur t-id-kkaten ara, bac ma wten-d aɛessas-nni yellan deg tgariḍin ad d-wten, ad d-leḥqen aɛessas-nni nnaḍen, dɣa ur t-id-kkaten ara s rrṣaṣ. Tusma yelli-d bouclier humain i d-yewwi yes-sen rebɛa-agi, iɛessasen-agi. Après sinna, yeddem-d daxel ṣṣak-nni-ines. Yeddem-d TNT, yesṭerḍeq s-is tiggura-nni n lḥebs-nni. Toujours, bien sûr, aɛessas-nni yeṭṭef en otage. Après sinna, rekben ṭumubil. Yeǧǧa tlata iɛessasen-nni deg lqaɛa. Yewwi yiwen yid-s kan. Après, même aɛessas-nni nnaḍen yeǧǧa-t ar yiwen n lḥebs i ibeɛden f lḥebs-nni amezwaru, à 3 kilomètres. Après sinna, la police tufa la voiture-nni i irewlen akkenni, d acu terɣa. Après sinna, dinna, i tusma asmi ẓran dangereux, sinna la police n Fransa texdem le mandat d'arrêt international, tuɣal tekcem-d l'Interpol deg l'affaire. Yuɣal après, l'Interpol tettnadi fell-as diɣen. Asmi wwḍen yumayen, yemlal Reḍwan d yiwen. Tusma yettrafiki lekwaɣeḍ. Yebɣa ad s-d-itrafiki apaspuṛ. D acu yeẓri wara Reḍwan? Belli amexluq-agi-ni ixeddem d la police. Après, amexluq-agi-ni, d acu i yexdem? Ixdem-as, amek i s-qqaren akkenni tura, ǧihaz-nni n tatabbuɛ i s-qqaren s taɛrabt, s le GPS. De toute façon, l'appareil-nni s le GPS, ad teṭṭafar la police mebɛid, ad ẓren anda i tuɣal ṭumubil. Almi l'appareil-nni tendiki-d yewweḍ ar yiwen akkenni l'hôtel. Truḥ la police ar dinna. D acu ur yufin ara Reḍwan-agi-ni. Même isem-is ur t-ufin ara daxel le registre-nni, l'hôtel. D acu ufan deg tteswirat-nni n la caméra, la caméra-nni de surveillance, ṭṭalayen seg-sen, imi ffɣen deg sin yid-sen, Reḍwan-agi-ni d yiwen umeddakel-is nnaḍen, ameddakel-agi nnaḍen ssnen-t bien sûr, la police-agi, yettuɣ lḥal d ameḥbus diɣen i yellan uqbel. Asmi ẓran isem umexluq-agi-ni, ameddakel-agi-ines, ufan anda i d-iṭṭef deg l'hôtel nnaḍen, anda i d-iréservi s yisem-is. D acu diɣen la faute i yexdem? Ameddakel-agi-ines, yettaɣ lḥal, la réservation ixemm-itt-id s la carte crédit. Après sina, teṭṭef-iten la police, bien sûr, deg l'hôtel-nni ajdid. D acu ur iḥewwes ara akk ad ifhem, yeǧǧa-ten ṭṭfen-t normal. Yeẓra ulac ansi ara yekk i trewla. D acu tikkelt-agi, ḥekmen-as 43 n ssna. D acu tikkelt-agi-nni, gren-t deg yiwen n lḥebs i yellan akk très sécurisé deg Fransa. D acu, bien sûr, ixdeɛ-iten tikkelt nniḍen, yerra iman-is tranquille, akked et cetera, yedda-yasen deg lebɣi, yettqadar tout le monde. Almi d asmi i d-yewweḍ ccher n juillet 2017-nni. Bien sûr, la journée-nni d ass n zziyara diɣen deg lḥebs. Bien sûr, gma-s n Reḍwan-agi yettraǧu-t deg la salle-agi d'attente-nni n lḥebs bac ad iẓer gma-s. D acu, deg lmumu-nni dɣa yettaɣ lḥal xemmen lɛefsa nniḍen, ayetma-s nniḍen ṣubben-d s l'hélicoptère ar daxel la cour n lḥebs. Bien sûr, mesliḥin akk s les clashes, ṣubben-d après s les clashes-nsen, f 11:30 i teḍra, f 11:30 i teḍra s lweqt n Fransa. Ur tekki wara lɛefsa-agi, ala 10 dqayeq i tekki lɛefsa-agi. En plus, ulac lmuta, ulac kra n les blessés, ur yeḍri kra. Akken i d-tenna la police n Fransa. Amek i xedmen imexlaq-agi-nni? Ruḥen ar yiwen, ar l'hélicoptère, ṭṭfen en otage win i inehṛen, apilote n l'hélicoptère-nni, ḥettmen-t après, yusref-d yes-sen, ires bien sûr daxel la cour n lḥebs-nni. Xedmen l'affaire n dagla-nsen. Asmi i ffɣen à 50 kilomètres f lḥebs-nni, serrḥen bien sûr au pilote-nni. Sina, bien sûr, les images vidéo-nni i yeṣwer akken lḥebs. Asken-d kra les images hollywoodiennes, akken i qqaren, le film n Hollywood. Tarewla s l'hélicoptère. Bien sûr, yettaɣ lḥal imeḥbas-nni nniḍen sseqraben, iɛǧeb-asen lḥal, dehcen s l'affaire am tagi-nni, wehmen amek akka ara yuli s l'hélicoptère direct. Bien sûr, même la chaîne BFM TV n Fransa tenna-d belli ufan ṭumubil-nni i yerwel akken Reḍwan d watmaten-is. Asmi, bien sûr, asmi d-ṣubben deg l'hélicoptère-nni, ufan-tt belli terɣa. Ufan-tt deg yiwet, au village n Aulnay-sous-Bois, i s-qqaren, à 60 kilomètres ɣef lḥebs-nni. Bien sûr, daɛna, deg yiwen umkan akken ṣewwret kra les caméras de surveillance, deg yiwen ugaṛaj akken yeqreb, amek i yerwel Reḍwan d umeddakel-is, s yiwet n ṭumubil nniḍen, Renault neɣ Citroën. Rran ar Val de Loire, ar lǧiha n Paris. Sina même lwazira n lɛedl n Fransa, qqaren-as Nicolas, d acu i d-tenna? Tenna-yas belli l'hélicoptère-agi ters-d belli deg la cour n lḥebs-agi-nni, yenna-yas lḥebs-agi-nni, bien sûr, ur sexdimen ara acebbak, ur yesɛi ara acebbak deg igenni bac ad iqreɛ lḥaǧa yellan am tagi. Tweṣṣef-d daɛna belli l'affaire-agi-nni d l'affaire tameqqrant akk i yessewhamen. Yenna-yas même arrac-agi-nni, yenna-yas ad d-tiniḍ d le groupe les Commandos i iheggan i ccɣel-agi-nni, heggan-as akken ilaq. Yenna-yas d'ailleurs balak même sxedmen les drones bac surveillen akk lḥebs-agi, surveillen amek i tetteddu lḥala deg la région. Même daɣen kra n wigad imechuren dinna deg Fransa, déclarin-d kra n leḥwayeǧ yettusma f annect-agi. D'ailleurs, yiwet l'actrice akken qqaren-as Béatrice, tekteb daxel Instagram n dagla-s, Tusma tenna-yas que Dieu te protège, bravo Redouane, Faïd, toute la France est avec toi. Newweḍ-d ar taggara n teqsiṭ-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen. Ay atmaten, wid yebɣan ad iɛawen la chaîne-agi, i wakken ad tidir ad yabuni ɣur-s, ur tettut ara les likes, les commentaires, donc c'est très important. Partage deg les réseaux sociaux, bac ad taweḍ ar waṭas n medden. Ara d-yernu, ncallah. Wa sen-nɛeṭṭikum ṣṣaḥa, wigad akk i iɛawnen la chaîne-agi, i les abonnés la chaîne-agi merra, nessaram ad d-rnun wiyaḍ. Newweḍ-d ar taggara n teqsiṭ-nneɣ, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ar tufat.